HP seri ini nih. Nah, DQ3110TO. Jadi RAM-nya 4 GB, tapi dia di slot udah yang terpakai ya. Jadi kalau mau diganti, dilepas, diganti yang 8 GB langsung. Ini SSD-nya. Ini ruang storage buat penambahan SATA 3, bisa SSD atau hard disk. Soketnya di sini. Kalau fleksibelnya kadang udah dapat. Ini fleksibelnya udah dapat belum? Penambahan SATA-nya nggak ada ya. Oh, berarti beli terpisah ya. Ada kisaran 80 ribuan di Allshop. Dia belum pakai fan, pendinginnya pakai heatsink aja ya. Ini satu prosesor disebarin ke sini gitu. Oke, baterainya gede, lumayan awet. Speakernya ini sama ini. Ini sama ini. Ini nyatu. Oke. Ini dilepas. Nah, 4 GB, PC 4 yaitu DDR4 3200. Oke, ini diganti pakai merek ini bukan endorse. Ya, ini 8 GB, PC 4 3200. Oke, dilepas. Oke, bismillah. Cara masangnya gampang. Ya. Dorong kanan kiri ya, kanan kiri gitu. Terus biar bunyi stek. Nah, stek semua. Oke, udah aman nih. Oke. Gitu aja cara upgrade-nya. Tinggal dipasang kembali. Biasanya saat di booting atau dihidupkan, di awal hidupkan itu dia agak nunggu waktu ya, nggak langsung pencet power langsung ada logo HP, tapi nunggu dulu. Dia kayak ngebaca database memorinya dulu ya, kisaran 20 detik sampai 1 menit ya, gimana laptopnya sih ya. Kecuali udah ditunggu lama nggak nampil kemungkinan nggak cocok atau kurang kenceng atau kotor. Kalau kotor kadang ada sih, ada aja ya, walaupun baru. Tinggal di kuningan ini tinggal dihapus-hapus, digosok-gosok pakai penghapus pensil tuh ya, terus dibersihin, terus pasang lagi, terus biar bunyi klik lagi gitu, kanan kirinya ini, atas bawah ini. Oke, gitu aja. Semoga membantu dan bermanfaat videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.